Будзем паціху пачынаць апошнюю нашу сустрэчу ў гэтым сезоне інтэлектуальнай гісторыі посткамунізму. І напрыканцы, як бы на астачу, як бы мы выбралі, можа быць, адну з самых складаных тэмаў, а менавіта Святлана Алексіевіч і яе праект «Час секонд-хенд», які пачынаўся ў сярэдзіне 90-х і які, ну, скажам, Святлану Алексіевіч, ну і паўстае пытанне, чаму менавіта ў кантэксце інтэлектуальнай гісторыі посткамунізму мы размаўляем пра літаратуру, як бы пра нобелеўскага лаўрэата, ну, і каб тлумачыць гэты кантэкст, можа быць, я... Прабачце. Ну і сёння ў нас штосьці накшталт круглага стала альбо як бы такога семінара, в якім прымаюць удзел Валянціна Гудовіч, Аляксандра Дынько і Аляксандр Федута. Вось, кожны з іх ну, па-свойму браў удзел у, хацелася сказаць, у напісанні, но, напэўна, усё ж такі не напісанні, у інтэрпрэтацыі творчасці як бы Святланы Алексіевіч. Ну і вот, як бы, тыя стартавыя пытанні, з якіх мы хацелі пачынаць наша абмеркаванне, мы размясцілі ў Фэйсбуку, як бы, ну, не ведаю, ці ёсць сэнс як бы паўтарыць перад пачаткам. Можа быць, і ёсць, але ёсць, да, як бы, але я хацеў бы распачаць вот нашу сустрэчу зусім з іншага, распачаць з нядаўняй гісторыі, якая, мне здаецца, уводзіць нас як бы у сам кантэкст праблематызацыі, у кантэкст абмеркавання. Не так даўно у Менск прыязджаў шведскі рэжысёр, які прадставіў фільм па самому новому праекту Святланы Алексіевіч. Кніга яшчэ не выйшла. Гэты праект звязаны, вы ну, выдатна ведаеце, з двумя тэмамі, як бы, а менавіта каханне і смерць, як бы старасць. І ў гэтым праекце Святлана Алексіевіч, ну, як яна абвясціла, як ей вельмі хацелася бы, нарэшце развітваецца з часам, развітваецца з лакальнай праблематыкай вот гэтых як бы постсавецкіх як бы эпохаў, посткамунізма і пераходзіць да рэчаў універсальных. То есть, паводле яе гіпотэзы, і любоў, і старасць, як бы, гэта такія рэчы, якія нас як бы уводзяць як бы ў тэму вечнага чалавека, не таго чалавека, які размяшчаецца ў часе, а чалавека вечнага. Ну і шведскі рэжысёр прадставіў ну, некаторыя фрагменты, я ўжо не памятаю, можа быць, нават весь фільм, да, які доўга здымаўся. Святлана Алексіевіч расказвала пра тое, як складана і доўга ўсё гэта адбывалася, як ён назаляў ее як бы сваёй прысутнасцю, як бы яны па сутнасці паралельна рабілі два праекта. Усё гэта было як бы досыць ну, цікава, але сыходзячы з імпрэзы ўжо як бы пасля таго, як усё скончылася, я звярнуў увагу на плакат, шведскі плакат, які прадстаўляў гэты фільм для шведскіх гледачоў. І не паверыў сваім вачам. На плакаце было напісана лацінскімі літарамі: «Любить по-русски. Светлана Алексиевич». Ну і тут, конечно, як бы, з аднаго боку гэта было вельмі смешна і хацелася адразу як бы, вот, распачаць дыскусію, но з другого боку вельмі паказальна. То есть я разумеў, што шведскі рэжысёр вот гэтым сваім «любить по-русски» ён адначасова зламаў тры, а можа быць, і чатыры кантэкста, якія былі важныя для самой Светланы Алексіевіч. Па-першае, прарыў да універсальнасці. Вот, як бы сама Светлана гаворыць пра тое, што Любоў — гэта як бы вечная тэма, гэта прарыў ад як бы посткамуністычнай эпохі да вечнага чалавека. Тут як бы вяртанне в лакальнасць. Да? З другого боку, лакальнасць зусім не тая, якая, ну, вот, найбольш адэкватна. Нават калі вот вяртацца в якую-небудзь лакальнасць, то можна было бы вярнуцца, ну, напрыклад, в савецкага чалавека, ну, пра якога Святлана Алексіевіч робіць як бы гэтыя праекты. Да? Гэта было бы любіць па-савецкі, да? Што гучыць крышачку глупавата. Да? Па-другое, беларуска-украінскі кантэкст. Ясна, што, ну, вот, як бы, акрамя рускай любові, якая ёсць мемам для Захада, да, скажем, вот ёсць яшчэ там любоў па-беларуску, любоў па-украінску, ну і в сітуацыі расійска-украінскай вайны само такое, скажем, каланіяльнае ігнараванне вот гэтых, як бы, ну, то есть тотально всяго гэтага кантэкста, яно, ну, выглядала досыць дзіўна. Прычым сам рэжысёр, які выступаў, ну, выглядаў досыць разумным, ну, нават мудрым чалавекам. То есть, як бы, і, можа быць, падумаў я, якраз нейкая гэтая такая вот мудрасць вышэйшая прымусіла яго парушыць практычна все інтэнцыі, скажем, задачи Светланы Алексіевіч, то есть таго самого аўтара, пра якога ён здымае фільм, і, ну, скажем, вот, размясціць праект Светланы ў кантэксце заходняга комікса. Паралельна я адразу прыгадаў Ларі Вульфа з ягонай славутай кнігай 94-го года, уяўляючы Усходнюю Европу, як бы вынаходзячы там Усходнюю Европу, дзе ён вот як бы прыгадвае 90-е, гэта шчаслівае спадзяванне на універсальнасць, усходнееўрапейцы прорываюцца нарэшце в Европу, там як бы Гарбачоў придумае агульнаеўрапейскі дом, і вот як бы усходнееўрапейцам як бы здаецца, што, ну, вот нарэшце мы зараз будзем як бы проста універсальнымі людзьмі, зараз будзем проста еўрапейцамі. Ну і Ларі Вольф так крышачку іранічна кажа: «Ха-ха-ха, не вы себе придумали, не вам себе, скажем, и вот так вот просто обменять». То есть я до того, что калі вяртацца ўжо як бы да часу секонд-хенд і самога праекта Святланы Алексіевіч в кантэксце яе Нобелевскай прэміі, там розгаласа на Захадзе, то есть, безумоўна, гэта як бы адзін з самых паспяховых усходнееўрапейскіх праектаў, інтэлектуальных праектаў апошніх 20 год. Но тое пытанне, якое ў мяне паўстае: а можа быць, мы крышачку пераацэньваем унёскі самога рэгіёна, унёскі аўтара як бы в гэты поспех, як бы, і вот в гэты розгалас, і в гэтае размяшчэнне? А можа быць, як бы, гэта як любіць па-рускі? Можа быць, як бы, вот, як бы, самі гэтыя люстэркі, якія врэшце рэшты прыводзяць да, ну, такіх фантастычных вынікаў, яны не настолькі бяскрыўдныя і хутчэй уводзяць нас як бы ад нейкіх праўдзівых пытанняў, праўдзівых кантэкстаў. Вот. Ну і калі зноў-такі вярнуцца да рэфлексіяў, да спробаў, ну, вот, убачыць і прааналізаваць, як бы, што адбылося, да, то есть чаму менавіта гэты праект адгукнуўся на Захадзе і на Ўсходзе, чаму нобелеўская, чаму, ну, сапраўды мы все разумеем, што гэта вельмі важна, да? Але важна як, у якім кантэксце, што адбылося як бы, вот, унутры як бы самога праекта. Да? То есть патрэбныя новыя перачытанні, патрэбна, ну, вот, неяк разгайдаць тую абалонку комікса, абалонку банальнасці, якая, ну, размяшчае Святлану Алексіевіч, ну, вот, в такіх вельмі, вельмі вузкіх рамках дыскусійных. Ну і калі вот мы рыхтавалі, абмяркоўвалі, то есть як можна гэта разгайдаць, якія могуць быць як бы новыя кантэксты. Першае, што прыйшло на розум, гэта даўні, можа быць, ужо не все памятаюць, але вельмі гучны тэкст Александры Дынько. якія яна надрукавала у часопісе «Архэ» калісьці. І, ну, вот, мне падалося, ён быў вельмі такі не гламурны, то есть ён як бы сапраўды спрабаваў рэфлексаваць і задаваць пытанні. Александра, вам слова для вашых. Дзякуй вялікі, што вы мяне запрасілі. Канешне, у мяне з творчасцю Святланы Алексіевіч і з асобай Святланы Алексіевіч шмат чаго звязана. Вот ужо гаспадар Ігар згадаў гэты артыкул, які быў напісаны і надрукаваны ў 99 годзе. Ведаеце, мне тады было 23 гады, гэта было 20 гадоў таму. Фактычна, згадваючы гэты артыкул, я уступаю ў палеміку не столькі найперш, уступаю ў асабістую палеміку проста з самой сабой, якой я была тады там, аспіранткай другого курсу, і першым чалавекам, які прачытаў гэты артыкул, была якраз такі Ірына Вікенцьевна Шаблоўская, якая была маім навуковым кіраўніком. Яна тады вельмі грунтоўна яго перачытала і сказала мне: «Добры артыкул, але ты за яго добра атрымаеш». Ну вот, калі людзі кажуць, што яны, можа быць, яго і не памятаюць, то я сама, уласна, не так часта да яго звярталася, таму што сапраўды вельмі много часу прайшло, і калі я яго пісала, я пісала яго, сыходзячы з таго гістарычнага і палітычнага моманту і тых дыскусій, якія тады разгортваліся. І, канешне, Святлана за гэты час вельмі моцна памянялася, і нават не толькі за гэтыя 20 гадоў. Я паглядзела ейнае інтэрв'ю, якое яна давала вот у першыя месяцы Майдана, і тады ейнае тлумачэнне вот гэтай украінскай рэвалюцыі, гэта было інтэрв'ю «Камсамольскай праўдзе», яно было прыблізна такім самым, які характарыстыкі яна давала тым пратэстам, якія адбываліся ў 90-е гады. То бок гэта была такая пазіцыя назіральніка, такога інтэлектуала, які гэта, прычым, можа быць, нават пазіцыя савецкага чалавека. Савецкія людзі вельмі любяць назіраць, а не ўдзельнічаць. Савецкія людзі, гэта іхная функцыя, да, не прымаць удзел, не браць на сябе адказнасць, але пры гэтым пакідаць за сабой справу выказвацца пра гэта. Што для мяне ў гэтым артыкуле дагэтуль важна, я тады ставіла пытанне такое вельмі тэарэтычнае пра праўдзівасць ейных тэкстаў. Гэта сапраўды памянялася для мяне. І я думаю, што для ўсіх, таму што памянялася проста наше разуменне таго, што такое літаратура, што такое словатворчасць. Гэта памяняла не толькі тое, што з'явілася вот эта дыгітальная эпоха, дзе вельмі шмат розных тэкстаў, дзе кожны адчувае сябе аўтарам, але і змянілася статуснасць гэтых тэкстаў, калі Святланы публіцыстычныя, можа быць, дакументальныя такія дакументы чалавечай гісторыі атрымалі Нобелеўскую прэмію па літаратуры. Наступным стаў Боб Дылан, і мы зразумелі, што вершы вот яны могуць быць таксама існаваць у форме песен, і гэта абсалютна нармальна. Мы гэта ўспрымаем як такую звычайную, ардынарную частку нашага жыцця, і гэта высокая літаратура. Я, напрыклад, і у мяне змянілася, канешне, разуменне таго, ці можа быць літаратура праўдзівай, калі ў 90-е гады ў мяне было такое выхаванае універсітэтам разуменне таго, што праўда ў Александра, літаратуры. Прабачце, каб патлумачыць. То есть ваша тэза ў тым артыкуле было, што як бы гэта не Я закідала ёй, да, што раз, што гэта як бы да, што? што раз вы называеце сябе пісьменнікам, раз вы кажаце, што гэта літаратура, то тады канцэпт праўдзівасці гэтых звестак, ён мусіць разглядацца, ну, па-іншаму. Мы не можам дастаткова гэтаму давяраць як дакументальнаму сведчанню. Цяпер, канешне, у мяне зусім іншае да гэтага стаўленне, я думаю, як і ва ўсіх. Я А недавно цяпер можаце? Да, теперь могу. Теперь могу. Я недавно прочитала вот доследование журналиста Wall Street Journal Бет Блад про стартап Theranos. Гэта кніга абсалютна напісана як дэтэктыў на вельмі высокім узроўні. Але гэта сведчанні 150 людзей, якія працавалі на гэтую кампанію. Яна дапамагае людзям проста разумець, якія працэсы адбываюцца ў сучасным вот гэтым тэхналагічным свеце, у свеце стартапаў, у гэтай Крэмніевай даліне. Гэта не Нобелеўская прэмія, але гэта такі, ну, нармальны задзел на пуліцэраўскую прэмію, і гэта абсалютна дакументальнае сведчанне. Таму стаўленне да літаратурнай творчасці Святланы у мяне, канешне, памянялася. Стаўленне да яе закідаў у бок тагачаснай нацыянальна арыентаванай моладзі, напэўна, не. Напэўна, я лічу, што ў той момант яна несправядліва часта ацэньвала тыя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі, і, напэўна, вот гэтая пазіцыя назіральніка савецкая, па-ранейшаму лічу, што гэта савецкая пазіцыя назіральніка паслабляла ейны вот статус, ейны давер да яе як да творцы ў Беларусі. Ну, яна сама гаворыць пра тое, што, ну, вот гэтая дыстанцыя проста неабходная для рэальнасці, як бы, і што якраз гэта самае каштоўнае ў Ну, цяпер да гэтай інтэлектуалаў, да. Да, цяпер да гэтай дыстанцыі, ну, яна іншая ў яе. Гэтая дыстанцыя. Цяпер яна цвёрда можа, напрыклад, заявіць, што да, я лічу, што Крым — гэта тэрыторыя Украіны, і для гэтага дыстанцыя не патрэбная. Напэўна, мне здаецца, што ў той момант былі сітуацыі, калі такія выказванні былі да месца, былі справядлівыя. Дзякуй, Аляксандр, можа быць. А нам трэба мікрафон, да? Так, ну, лепш мікрафон, таму што гэта ўсё запісваецца, ідзе на проставы эфір, і таму, ну, чым гучней, тым лепш нас чуюць слухачы. У меня достаточно сложное отношение к текстам Светланы Александровны. Оно двойственное. Первое отношение – это отношение школьного учителя. Мне довелось проводить уроки в средней школе, когда я 5 лет работал в Гродно, по ее первой книге «Войны и женское лицо». По формальной документальной книге нужно проводить уроки как по книге художественной, как по художественному тексту. Вместе с тем восприятие любого текста школьниками – это восприятие как событий, которые происходили либо могли происходить. Текст, написанный от первого лица, от лица ее героини, воспринимается как совершенно аутентичный текст. Хотя понятно, что и там она, Светлана Алексиевич, присутствует как автор. То есть, начиная от выбора материала, с которым она работает, выбора голоса, редактирования текста, композиция книги, все это действие автора. И для школьника автор не существует в этой книге. Она словно спряталась за голосами своих героинь, и они воспринимают это как сугубо документальный текст. Сейчас, на протяжении стольких лет, я не знаю, как бы я преподавал в школе, как бы я проводил уроки по ее последующим книгам, потому что, во-первых, доверие к чужим голосам у молодежи, я не скажу у школьников, у молодежи, уровень доверия к чужим голосам значительно понизился. Это связано с тем обилием информационных потоков, которые обрушились на нас за последние годы, и изменением статуса авторства. Да? То есть все голоса равноправны. И говорить о том, что вот сейчас мы с вами будем читать и будем изучать книгу Нобелевского лауреата, значит, вопрос, который задает, должен, по идее, задать старшеклассник: а где здесь Нобелевский лауреат? Где ее собственный голос? И это было бы для меня достаточно сложной проблемой, как для учителя. То есть я не знаю, как сегодня учителя обходятся с текстами Алексиевича. Второй момент, на который я хотел бы обратить внимание, это на том, что, с моей точки зрения, несмотря на попытки шведского режиссера вписать ее творчество в некий русский контекст и преподнести как экзотику, очередной вариант русской экзотики, на самом деле, как автор, Светлана Александровна абсолютно четко вписывается в литературную традицию Европы. И первое, что является признаком принадлежности ее к этой традиции, это ее эксперимент со временем. Если мы вспомним тексты, которые получали Нобелевскую премию и не получали Нобелевскую премию, но являются ключевыми для европейской литературы XX века, это тексты, авторы которых экспериментируют со временем и пространством. Вот с пространством Алексиевич не нужно было экспериментировать, потому что, пока она создавала эту свою эпопею, пространство разрушилось, советское пространство, и она смогла показать вот как раз элементы этого распада. Это ярче всего чувствуется в книге, которая формально относится к другой теме по названию «Время секонд-хенд». Там вот этот вот распад, раскол, который происходит, он совершенно очевиден. Но эксперимент со временем, который она совершает у нас на глазах, это очень серьезная литературная традиция. С моей точки зрения, первым, кто получил Нобелевскую премию за этот эксперимент, это был Томас Манн, получивший за Будденброков. Потом есть те, кто не получал Нобелевскую премию, несмотря на то, что этот эксперимент был, как, например, Марсель Пруст. И если мы посмотрим далее, мы увидим, что тема времени, она является одной из ключевых для Европы. И решение Нобелевского комитета с этой точки зрения для меня, например, не было удивительным. Оно абсолютно укладывалось в общую традицию, в общую историю Нобеля. Но вот что касается региона, и Светлана Алексиевич как представительница региона, я думаю, что она сама выбрала эту позицию. Она сама сформулировала себя как представительницу региона. Это был сознательный выбор, потому что, конечно, очень удобно, очень почетно было бы стать преемницей таких нобелевских лауреатов, как Бунин, Пастернак, Бродский, но там она была бы еще одним именем в череде. Тот факт, что она засвидетельствовала России, которая до сих пор не имела своего голоса. И с этой точки зрения многоголосие ее книг – это наши общие голоса, которые были совершенно гениально представлены ею. Может быть, потому что наше пространство, вы заговорили о Белоруссии и об Украине, может быть, потому что наше пространство, в отличие от России, до сих пор не отвердело, если использовать такое слово, да? То есть до сих пор не получила некоего статуса монолита. И по-другому, чем через полифонию голосов, дать высказаться невозможно. С этой точки зрения, да, она, безусловно, наше зеркало. Дзякуй. Вельмі эстэтычна, прыгожа ўсё гэта выглядае. І зараз Валянціна Куйдовіч, конечно, паспрабуе зруйнаваць як бы все гэтыя прыгожыя канструкцыі. Дакладна, слухайце. Перш чым перадаць яму слова, я прыгадаю, ну вот як бы крышачку іншы кантэкст. Спадарыня Святлана вельмі любіць Вольгу Седакову. Ну, і гэта тая любоў, якую я з ёй падзяляю. Да? То есть і Вольга Седакова вельмі шмат піша, ну, расійская паэтка, пра прапушчаную генерацыю рускай культуры, генерацыю 70-х, абсалютна неўбачаную вот в гэтым познесавецкім гістарычным наратыве, як бы і культурным наратыве. То есть ёсць вельмі ну, гучныя, галосныя, там, скажем, 60-е, як бы, ёсць Бродскі, нобелевскі лаўрэат, да? А вот тое, што пачынаецца як бы в 70-х, і, ну, тая вельмі важная інтэлектуальная работа, прадстаўніком якой быў той жа Аверынцаў, напрыклад, альбо ну, тыя мінарытарныя постаці, як Віктар Крывулін там з Петербурга. То есть все гэта просто потрапіла мимо канона. Да? То есть, але без гэтага не было бы той сітуацыі посткамунізма, в якой мы жывем. І відавочна, Святлана Алексіевіч залічвае сябе як бы таксама ў гэтыя 70-е. То есть калі браць яе такую вот генеалогію, то, ну, вот як бы для мяне гэта неўбачаны в такім як бы наратыве беларускай вызвольнай інтэлектуальнай гісторыі беларускі ліберальны праект, які паўстае вот, пасля там як бы шасцідзесятнікаў, як бы, ну, якія гучныя, вядомыя. І з аднаго боку гэты беларускі ліберальны праект ідзе ва ўладу і да ўлады значна большай ступені, а з другого боку вот як бы Алеся Адамовіч, Быкаў, Шэрман, як бы, ну, то есть вот цэлы шэраг творцаў, людзей, якія потым фармуюць ПЭН-цэнтр і да якога Святлана Алексіевіч як бы блізкая, як бы і была, і ёсць, і застаецца. А вот все гэта, ну, вот распачынаецца гульня, ну, спроба, па-першае, выйсці за лакальны беларускі кантэкст і пагуляцца як бы, ну, з тым, што можна назваць агульнаімперскім альбо агульнасавецкім культурным кодам. Быкаў перакладае сябе сам на расійскую мову і становіцца там знакам як бы, ну, вот, пэўных культурных колаў. Адамовіч едзе ў Маскву, там, ну, бярэ ўдзел в самых розных там рэчах, ну і гэтак далей, гэтак далей. То есть мне здаецца, вот все гэта, ну, шмат у чым карані Алексіевіч, да, вот яна адтуль вырастае. І зрэшты і само яе падарожжа на захад — гэта шэрманаўскі праект канца 90-х, калі як бы беларускі ПЭН-цэнтр выправіў як бы вот такое амаль кітайскае падарожжа на захад. Цэлы шэраг творцаў там: і Быкаў паехаў тады, і Алесь Разанаў паехаў, і Светлана Алексіевіч паехаў, і все они паехалі па Нобелевскую премию. То есть як бы, ну, Быкаў лічыўся першым кандыдатам. То есть гэта не просто оно эстэтыка, альбо магія, альбо вот як бы самотнае літаратурнае творчество, чаму я вот весь час кажу пра культурныя коды, культурныя кантэксты, але все гэта як бы было задумана, прадумана, сканструявана, як бы рэалізавана. І паўстае пытанне, чаму менавіта, напрыклад, Святлана Алексіевіч адгукнулася на захадзе, а не Алесь Разанаў. Хаця Алесь Разанаў як бы меў абсалютна геніяльных перакладчыкаў, чытачоў, як бы, і сімпатыкаў, як бы, я памятаю там размову з Берліне якраз з Кацярынай Нарбутовіч, як бы, якая расказвала пра тое, наколькі все в захапленні. Ну вот калі вярнуцца да беларускіх семідзесятнікаў, все яны па-свойму як бы ішлі адным шэрагам. І толькі адзін чалавек як бы быў па-за гэтымі шэрагамі, які для мяне належыць, безумоўна, таксама да гэтага пакалення і ў чымсьці перагукаецца са Святланай Алексіевіч, это Валянцін Акудовіч. Валянцін, калі ласка. Я так і стаў. Вы мне это збілі з тропу, ну, калі думаеце, што з гэта я Так я і буду хацеў. на вас это, мець мілажальнасць, то вы памыляецеся. Так, хлопцы, вы мне просто. Я подумал, что я на літаратуразнаўчую канферэнцыю патрапіў. Я вас не разумею, пра што вы гаворыце. Да, найперш я хочу сказаць, што абодвых, ну, Ігора больш, а я шмат-шмат год люблю, причем безмерно, и паважаю невероятно. Это так, да? І таму я думаў, што я знаю, пра што і як будзеце гаварыць. Хаця не пра што, а як. А тут нейкія словы. У меня такое адчуванне, что вы Светлану Алексіевіч не читали. Да? Вы тут наворочиваете всякие там концепты, там час, прастора і все остальное. Слухайце, гэта яна магутная. Бясспрэчна, магутная, з неверагоднай энергетыкай, шалёнай просто энергетыкай, з бліскучым пачуццём слова. Трэба ж было пералапаціць у хорошую мову всех этих сотни. Яны ж не так гавораць, што трэба было перапісаць нармальна, хорошо, как мы читали. А вот, но, уласна кажучы, я не так ужо і шмат са спадарыняй Алексіевіч. А меў кантактаў, ну, немало, а яна мне кнігі філасофскія, якія не пайшлі ёй, перадавала, што это не яе. Она спрабавала завабіць мяне пісаць пра Чарнобыль, паколькі гэта ну, актуальна, не буду ўжываць, кан'юнктурна, і беларуская маладая філасофія можа на Чарнобылі сваё неяк месца зазначыць. Ну і ўвогуле усякія мы сварыліся моцна. Так что я не только с вами сварился. Да, ну, хотя бы пара реплик про это. Слухайце, якая усходняя еўрапейская арыентацыя, літаратура, культура? Да я пра яе ведаць не ведала, што ёсць такое слово усходнееўрапейскае, ну, я утрирую, натуральна. Яна хіба праездам толькі праязджала праз это, каб патрапіць у Нямеччыну, Швецыю, куды заўгодна. І я ўвогуле ні разу этой усходнееўрапейскасці ні ў чым не бачыў і не чуў, і гэтых словаў не чуў. Грубо, каб уже зусім, бо мне шмат чего хочется сказаць. Гэта просты, вельмі глыбокі анталагічна чалавек, а разам з тым інтэлектуальна, ну, не прафесар, гэта дакладна. І, магчыма, вот, стварэнне інтэлектуальнага клуба, именно это интеллектуально вот тут, з недахопа вот чистого интеллектуализма. Разумееце, вот, як чалавек стаў Нобелем, потым пра яго столькі у акадэмічных колах панапішуць, панапрыдумляюць, а што трэба не паўтарацца, это я могу сказаць, і ўсё. А вот простае, як, ну, як хлеб, як вода, як крик аб дапамозе. Вот. І вельмі редка яна ўвогуле да нейкіх літаратурных, культуралагічных рэчаў увогуле звяртацца. Там цёткі, дзядзькі і пераважна, дарэчы, не з высокай адукацыяй, з імі і больш утульна, хаця ёсць і ў чарнобыльскай малітве ёсць. Вот. Ну вот так. То есть это не значит, что, аналізуючы кнігі і выказванні Алексіевіч, трэба гэтак жа сама проста да іх падыходзіць. Але все-таки вот, мне здаецца, прасцей. Вяртаюся да пачатку. Ігар, вы мяне потым з нагоды любові і смерці, ну, кино вот это, да, потым, як отголосков, да, я просто хочу пару слов сказать. Я интервью только читал, кино не бачыў. А зараз да Саши. Саша малайчына. У якім годзе вы напісалі ту рэцэнзію? 99. А Саша, можно вас отзывать? И Александра? Да, на здоровье. Можно, да? Так вот, у мяне часопіс «Нёман» 87 года. Саша в 99-м, да? Амаль 2000. То есть год 13 раней, як мінімум. Я ў «Нёмане» надрукаваў вялізны, як для сябе, больше такіх вялікіх не пісаў, артыкул эсэ, які называўся ў арыгінале «Войны болей не будзе», а выйшаў з іншай назвай, таму што было залішне радыкальна, і Михаил Леонович, мой Стрельцов, редактор этой книги, сказал: «Ай, Валентин, да ну их нафиг. Будем свариться, свариться». Нет, Васильевич, за чего? За того, ну, за радикализм. И он не ведаў, что там праз год 10-15 будут писать. А что хочут, пишут. И я только одну цитатку, и вот только чаму, ясно, по-русски тогда. Бо па сёння. Мова герояў Алексіевіч застаецца праблематычна, неспорна. Ну, спадар Аляксандр распавядаў, што рабіцца школьнікам, як ім патлумачыць, што яе героі — это не яе героі гавораць, а яна пад маскай герояў. І ўвогуле гэта не скончыцца, здаецца, што скончыцца, да нічого не скончыцца. Так вот, яна мяне і запомніла з гэта. Это «Судьбы войны, судьбы мира». Я хацеў, малады, нахабны, зрабіць агляд усёй мілітарнай літаратуры, пачынаючы з «Забойства Каінам Авеля». Да? І вот, ну, не ўсё, ён калісьці выкінуў палову пакрысе. Ну, і таму яны патрапілі тут. І Быкаў, і Адамович после гэта майго артыкула расклаў мяне на дзве паласы літаратурнай газеты, дзве паласы. І сцягаў, сцябаў, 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 які Гіцель Акудович ўсё піша. Вот, ну, тут было надрукавана. Вот, ну ладненько, невеличкая цитатка, але якраз про это. В книге Светланы Алексиевич авторское «Я» – центр, объединяющий вокруг себя материал и сознательно подчиняющий его своей личной внутренней идее. В дужках Аня Лада. Эстетически, собственно, художественный элемент в книге Светланы Алексиевич очень значителен. Ее книга по-своему даже беллетристична. Вот, и все, тут где это, цитаты. А тады якраз ужо пачыналі упекаць за эту неправду мовы, да? А я з захапленнем тут пісаў. Я казаў, што фігова Адамович піша, фігова Быкаў піша, ну, у такого типа кніжка. А вот, а Светлана вот не надо піша. Девка хорошая. Вот. І таму што яна ўсе гады даводзіла ўсім, што не, это правда, правда. Між іншым, за цынкавых хлопчыкаў, за тое, што яна пісала не іхнімі словамі, яе судзілі реально. А ПЭН-цэнтр тады пісаў, змагаўся за яе. Все эти камісіі былі літаразнаўчыя, ну, на яе бок, дзякуй Богу, сталі. А бацькі тых герояў, ён так і гаварыць не можа, што я не ведаю свайго сына, і факты еще просто реальные, не там были. І заўважце, у «Утопію» з пяти кніг Светлана ўставіла досыць слабенькую кніжку «Апошнія сведкі», это другой пасля этого самого «Войны ночи» твор. У яе была кніжка «Апошнія сведкі». Неудалая кніжка. Яна выйшла другой, ну, па-першае, яна советскую повторяла, не свою, а уже дети говорят про войну. Ну, они уже выросли, да, про войну, да? Так вот, у гэтыя пяць кніжак яна заменила «Цынкавыя хлопчыкі» і пакінула «Апошнія сведкі», ну, вот тут «Утопію», да, а толькі, я думаю, таму, што яна боится, каб не вярнуўся зноў скандал, непатрэбны абсолютно. Ну, амаль помню, я не пытаўся, а я, Светлана, прабачце, калі я тут навыдумляў. Я таксама літаратар, выдумляць умею. Да? Вот. Дык вот, бясспрэчна, мужнасць, магутная патэнцыял, такі. І класная мова, якой яна перарабіла все эти кніжкі, што гаварылі іншыя. То есть, я так разумею, сэнсы, конечно, яна зберагала асобна, но все равно там ж трэба выбирать, не знаю, яна 2-3 дні записывала стужак этих, а потом трэба было выбрать там 20 сторонок. Да? А вот, ясно, что выбирать трэба было, і вот. І зараз недавно знову прочитав, недзе оправдывалася. Ну, чего ты оправдываешься? Это ж бліскуча. Кому сегодня для Гэта не дакументальныя кнігі, хаця спачатку іх называлі дакументальныя. А гэта то, што мы кажам, непрыдуманыя гісторыі, да? Бясспрэчна, гэта жанр. Так пачыналася і ў Адамовіча. Вялікая кніга, з якой яна пачала. Гэта не Захада, спадар Александр. Да? Яна пачала, і вы самі класна ведаеце, «Мы са спаленай вёскі», да? Адамовича, Колесника і Быкова. Гэта вялікая кніга, неверагодна. Што? Ой, бриллиант. Ну, прабачце, я так спяшаюся, как учитель сказать, уже так задолго говорю. О, вот. Еще один талант. И вот, то есть, моўнае неверагоднае умельства. Ну и, конечно, але это еще калі мне дадут, то я уже тогда поговорю, это іншая тема. Гэта захапленне болем, калі заўгодна. Я памятаю, это самое, галоўны рэдактар «Культуры» Ольга Іпатова казала: «Валентин, слухай, як яна можа жыць у гэтых вечных пакутах яе герояў?» і так далей, і гэтак далей. Недзе, по-моему, все-таки на Захадзе, а потом всюду стала знаменитая фраза: «Мы не доктары, мы боль». Так вот, боль и Светлана Алексеевич – это конгениальный. А яна гений боли. Яна без яе, без болі, яе літаратура просто немагчымая. Таму ва ўсіх там у «Вальны жаночы твар», у «Апошніх свеках», у «Зачараваных смерцю», у «Чарнобыльскай малітве», у «Часе секонд-хенд» всюду дамінуе галоўны герой — это боль. Боль, пакута, смерць, развал, там, несчастье і гэтак далей. Гэта є паэтыка. І тады уже можа забудзецца даць мне слова. Таму я боюсь, чакаючы, дарэчы, яна пра эту апошнія дзве кнігі Семіна задумала, пра каханне і пра смерць, гаворыць ужо год, можа, 20, год 15. І яна ўсё ніяк не магла падысці да кахання. І вот что я хочу сказать? Я хочу сказать свою боязнь. Таму што у каханні таксама шмат болі. У вялікім любімым каханні вельмі шмат болі. Але каханне таму і каханне, што ўсё-таки больш там радасці, шчасця, больш велічы, там, чего заўгодна. І у такой тональности, у такой амбразуры Светлана ніколі не пісала. І ці атрымаецца у яе, ну, з болю і атрымаецца, это уже это самое, спадчына. Не ведаю, як пра смерць, смерць тут бліжэй, але вот пра каханне ці атрымаецца. І між іншым, так сціпла рэцэнзія была напісана, што кніга будзе лепшая, як быццам пра кіно там, ну, прабачце, калі ласка. Я тут раптам зразумеў, што я таксама ўваходжу ў клуб рэцэнзентаў Святланы Алексіевіч. А вот калісьці годзе там, не памятаю, 93-м, 4-м, 5-м, можа быць, 6-м, у «Дубаўцоўскай ніве» я напісаў рэцэнзію на адну з яе кнігаў. Вот, но яна была под псевдонимом, и Светлана Алексеевич подумала, что это Дубовец. Пасля много полемизовала, спасылалася, як бы, вот, з ім, то есть вот, весь час як бы папікала Дубаўца пра як бы пэўныя такія свае думкі. Но асноўная думка — это вот тая самая, пра што гавораць тры наши суразмоўцы, да, што перад намі насамрэч ніякая не дакументалістыка і ніякія не галасы эпохі. Тое, што спадарыня Светлана сядзела і, ну, вот, як бы збірала матэрыял, то есть записывала гэтыя стужкі, слухала людзей, да, это толькі, ну, вот, матэрыял, гэта пачатак. Гэтыя тэксты, ну, гэта галасы, можа быць, галасы эпохі, но тыя галасы эпохі, якія ў яе галаве існуюць. Да? То есть яна Не хочацца называць гэта постмадэрнізмам. Да, Нет, то это не есть постмодернизм, это не не постмодернизм, постмодернизм, да. это То есть, так это вот такие, скажем, ну, па-першае, гэта адказнасць, як бы спроба взять на себя адказнасць за эпоху, это вот заўсёды як бы пэўны маштаб. А вось, як бы, і гэта аркестрацыя. То есть уяўляеце сабе, які, ну, вот, наколькі чалавек дэміургічна вымушаны сябе паводзіць. То есть я вырашаю, які голас, в якім моманце, як будзе гучаць, дзе ён спыніцца, дзе вступіць як бы іншы голас. Гэта нават не дырыжэр, які там як бы кіруе аркестрам, а дырыжэр, які спрабуе граць на всех інструментах адразу. Так? То есть падпраўляе як бы саміх гэтых творцаў. І глядзіце, вот з чаго я пачынаў, якое пытанне я задаваў усім дзеля таго, каб распачаць дыскусію. І чаму я прыгадываў Ларі Волкава. У той час, як падае, скажем, камуністычная сістэма, і самі усходнееўрапейцы шчасліва думаюць, што яны як бы вступаюць у гэтую царство універсальнасці як бы, і агульнаеўрапейскі дом, в реальности яны потрапляюць в ситуацию европейской периферии, в ситуацию интеллектуальной, культурной, эканамічнай залежнасці. Все гэта банальнасці, это дадаткова апісанае там во всех гэтых посткамунізмах, як бы так званых. Якая постаць інтэлектуала, ну, вот, які рэпрэзентуе вот гэтую периферію альбо залежнасць? Native informant. Гэта зноў-такі як бы тысячу разоў як бы гэта несчастны native informant. І вот глядзіце, дэміург, які, то есть Святлана бярэ на себя фантастычна цікавую велічную місію рэпрэзентацыі эпохі, то есть яна творыць гэтую эпоху з гэтымі галасамі, но на захад яна, ну, не хочется сказать прадае, но вот як бы перефарматуе як бы весь гэты свой проект в якасці, ну, такого сціплого документаліста. Я вам рассказываю про тое, что вот гэтыя люди реально, потому что для захада больш нічога і не трэба. Вот, ну, а что трэба, скажем, про Африку ведаць? Не развагі ж африканскіх інтэлектуалаў, да, ці універсальнасці. Ім трэба вот як бы сведчанне. Мы самі створым тэорыю, мы самі апрацуем ваш як бы досвед, як бы ваши як бы гэтыя ну, эмпірычныя звесткі. Мне здаецца, вот тут вот гэты парадокс Светланы Алексіевіч, з якім яна, ну, вот скажем, в якім існуе, в якім балансуе, то есть яна сама внутри сябе ведае пра свой проект. Яна ведае, што яна як бы піша універсальнага чалавека, што яна сама все гэта творыць, і раз-пораз в інтэрв'ю яна прагаворваецца. Но як толькі ну, вот, правильно, палітычна карэктна паўстае кантэкст, і яна з радасцю гаворыць: «Да, вы хочаце меня бачыць такім як бы native informant, як бы буду для вас як бы такі native informant». Я думаю, что человек з России, ну вот там вот с такой, с этого железобетонного, скажем, и амбітнай железобетонной культуры не утрымаўся бы ў такім балансаванні. Толькі чалавек вот як бы з гэтага нашего усходнееўрапейскага памежжа, для якога нармальна мець як бы некалькі ідэнтычнасцяў, пераходзіць з мовы да мовы, як бы з адных культурных кантэкстаў да другіх, толькі такі чалавек як бы мог бы, ну вот як бы реально утрымаць гэты баланс і гэтае балансаванне. Да? То есть, што мне здаецца, ну вот як бы з гэтага вынікае, што ніякіх дакументальных, ну вот в якасці аб'екта, в якасці дакумента, яе кнігі, ну, вот, разглядацца абсалютна не могуць. Да? Но в якасці аўтарскай, ну, амбіцыі та ёсць, як бы, яна та спрабуе, як Прусту, знавіць як бы гэтую эпоху, да? І ў гэтым з перспектывы, ну, таких ліберальных семидесятникаў беларускага проекта. То есть як аўтарскі дакумент, як аўтарскі проект, это надзвычай цікава. І як аўтарскі проект ён як бы абсалютна не прачытаны. І в гэтым сэнсе час секонд-хенд, вот пераходзім да другого кола ўжо, вот, да канкрэтнай кнігі і ну, да самой эпохі. То есть вот у меня складае такое вельмі дваістае, то, па-першае, сама Светлана гаворыць, што яна расчараваная эпохай гэтай. Гэта вот адзін з такіх часоў, вот, да якіх яна не можа падабраць ключыкі. То есть яна спрабуе гэтыя галасы, ну, неяк аркестраваць, знайсці, як бы, і мне здаецца, што не знаходзіць. І справа не проста ў болю, а справа, што эпоха ў яе іншая. Ну, не ведаю, мне вот, як ваше адчуванне, да? То есть, вот, ці потрапіла яна в посткамунізм, да, ці здолела як бы стварыць гэтую панараму, да, і што мы маем в гэтым часе секонд-хенд? Я хачу трохі запярэчыць таму, што ўжо прагучала з вашых слоў, Ігор. Па-першае, для мяне гэта, безумоўна, дакументальны тэкст, і для мяне гэта, безумоўна, галасы утопіі, якія належаць да канкрэтнага гістарычнага часу, якія апісваюць канкрэтныя гістарычныя падзеі, якія тады адбываліся, сведкамі якіх мы з вамі таксама былі. Я ў свой час мела такую, можа быць, нават і унікальную магчымасць адглядаць відэаінтэрв'ю, якія Светлана брала для кнігі «Чарнобыльская малітва». Гэта быў адзіны мой такі досвед, толькі адно выданне, але я была ўражаная, наколькі дакладна, амаль даслоўна гэтыя тэксты ўзноўленыя ў кнігах. Так, там ёсць скарачэнні, там ёсць пэўны мантаж, каб як бы зрабіць больш выразнай выказванне гэтага чалавека, але тым не менш вот тое, што ягоныя словы, уласна, паўзы нават, якія гэтыя людзі рабілі падчас гэтых прамоваў, былі дакладна узлоўленыя ў тэксце, мяне вельмі моцна ўразіла. Я таксама хачу сказаць, што звярнуць вашу увагу вот на такой элемент масавай культуры, пра які, можа быць, у гэтай размове і як бы не чакаецца, што гэта будзе згадана, але цяпер увесь свет глядзіць серыял «Чарнобыль». Галоўная гераіня гэтага серыяла гаворыць словамі Святланы Алексіевіч. І гэта абсалютна дакументальны маналог Людмілы Ігнаценка, які я таксама бачыла на відэа. Ён слова слова ўзноўлены. Гэтая жанчына проста вельмі, вельмі проста, вельмі такімі звычайнымі словамі, нават не заўжды плачучы, распавядае пра тое, што з ёй адбывалася, але цяпер гэты маналог, гэта эмблема Чарнобыля для ўсяго свету. Мы уже забыліся пра гэта. Да? Для нас гэта ўжо як бы слепое пятно. Мы ўжо сёлета ў гэтым годзе абвясцілі, што для нас Чарнобыль не актуальны і не трэба выходзіць на чарнобыльскі шлях. Але людзі паглядзелі на гэта па-іншаму, дзякуючы, увесь свет паглядзеў на гэта па-іншаму, дзякуючы Святлане Алексіевіч і людзям, якіх і сведкам гэтых падзеяў, якім яна знайшла. Таму, канешне, для мяне тое, што Святлана змагла захаваць гэты час для нас, тое, што яна змагла прадбачыць тыя тэмы, тыя падзеі, тыя боль, які застанецца актуальным, экалагічнай катастрофы, у «Вайны не жаночае аблічча». Гэта тая кніга, па якой Святлану ведае, ну, напэўна, гэта можа быць нават адзіная для кожнага чалавека кніга, якую ён прачытаў. Але яшчэ задоўга да таго, як мы ведалі пра гэты масавы фемінізм і пра гэта ўсё, Святлана распавяла нам, што вот, можа быць, у жанчыны можа быць іншая гісторыя на вайне і ўвогуле ў гэтым свеце. Таму ейная вот такая абсалютна геніяльная, на мой погляд, прадбачлівасць таго, што будзе актуальная на папярэднія дзесяцігоддзі, нават не гады, яна і абумоўлівае цікавасць да яе. Плюс гэты творчы метад, яна сама яго вызначыла. Я вот недавно летела ў самалёце, прачытала інтэрв'ю ў Белаве on Air, і яна вельмі дакладна у некалькіх словаў сказала, што яна шукае людзей, шукае такіх герояў, якія могуць новае штосьці, недакладнымі словамі гэта ўзнаўляю, але распавесці штосьці новае пра тыя ўсе беды, якія мы з вами перажываем. Мы ўсе перажылі чарнобыльскую трагедыю. Але знайсці тых людзей, якія могуць распавесці пра яе так, што яна застанецца болем на некалькі дзесяцігоддзяў, змагла толькі Святлана. І яна зрабіла гэта болем для ўсяго свету. Гэта важна. Ну, напэўна, ўсё. Александр, вот мы так не развожим, ну вот не думаем, то есть я вот зараз Да, я слухаю зразумела, што вас, вы так не думаеце. Што, не думаем в сэнсе як бы па стылістыку. Я слухаю ваше прамаўленне, і я разумею, наколькі ну, сама, ну, не то, что там дыскурсіўнасць, но тут мысленне рознае, да? Да, То есть да, я нават не магу вгрызціся в вашу, ну, змову, каб вычленіць вот як бы в іх, ну, вот нейкія блокі. Каб запярэчыць там ці як бы ці наадварот пагадзіцца, то есть як бы это такая, ну вот, самадастатковая нейкая, я бы сказал, апалагетыка, такая густая апалагетыка Алексіевіч. Александр, можа. І ўвесь свет вас гучыць, да Божа, всему свету толькі і наши праблемы. Але ва ўсім свеце найменш пра Чарнобыль і пра кнігу Светланы думаюць беларусы. Дакладна. І найменш яе чыталі ўвогуле, это я потым. Беларусы Светлану як не чыталі, так і не чытаюць. І хутчэй за ўсё чытаць не будуць. Так што увесь свет зноў без беларусы застаецца. Осталось только понять, что вообще читают белорусы. Вот, это хорошо, Александр. Александр. Ну, Алексеевич только. Современной литературы, то такое ощущение, что, выйдя за пределы средней школы, белорусы перестают читать. А по поводу того, что сказала Александра Дымакова. В том, что совпадение текстов, записанных на аудио либо видеопленку, и текстов, которые появились в печатном виде, несомненно, да, этого никто не оспаривает. Вопрос в том, насколько хронометраж записей, совершенных Светланой Алексиевич в процессе выбора материала, будет соответствовать хронометражу прочитанной книги. Я думаю, что дай бог, что 5-6% того, что она выслушала, попало в этот текст. И с этой точки зрения демиургическая воля автора, ну, чувствуется. Именно поэтому я не могу считать это документальным текстом и обязан считать художественным текстом. А здесь мы утыкаемся в другой вопрос, что такое правда жизни. Да? Это вот вопрос, любимый вопрос моего университетского преподавателя, покойного Игоря Вячеславовича Егорова, когда нерадивая студентка либо студент начинали, ну просто на филфаке парней меньше, поэтому процент нерадивости по-разному был. Значит, да не обидятся на меня феминистки. Когда кто-то начинал из студентов рассказывать, что реализм — правда жизни, он спрашивал: а романтизм — правда жизни? А Гюго романтик и Бальзак реалист, они, кто из них правдивее? Да? И с этой точки зрения нельзя говорить о том, что текст художественно организованный, он не является документальным, да? Но документальный текст не всегда является художественным. То, что сделала Светлана Алексиевич, она создала цикл художественных произведений. В противоположном случае вряд ли эти тексты производили бы такое впечатление на читателей. Потому что мы знаем, что существует, допустим, документальное кино, которое разное. И авторское документальное кино очень серьезно отличается от плохого документального кино, скажем так, от плохого советского документального кино. Вот. Значит, потому что те образцы кинематографа европейского документального, которые я знаю по большей части, я знаю, потому что они хорошие. Я это понимаю, что я не вижу весь тот шлак, который производится. А вот с советским шлаком пришлось в силу возраста познакомиться достаточно хорошо. Значит, я закончил полемику с Александрой, я хочу перейти к книге «Время секонд-хенд». Валентина Кудович правильно сказала о том, что боль является одним из героев книг Алексиевич и одновременно основа ее творческого метода. Она Слышит только те голоса, в которых эта боль есть. Я могу сказать, что у нее была попытка записать вот для этой своей последней книги примерно 15 лет тому назад, может, чуть больше, мой голос, она меня расспрашивала про историю моей любви. Я понял, что через 2 минуты, что я ей не интересен, потому что я захлопнулся. Она из меня вытаскивает боль, а я в силу профессии, и первой профессии, базовый школьный учитель, и рода деятельности, журналист, я знаю, что сделать для того, чтобы захлопнуться, для того, чтобы мою собственную боль собеседник не почувствовал. И в тот момент, когда она поняла, что раскрыть не удастся, она довела беседу, то есть еще 15 минут она со мной пробеседовала. Это был для нее вопрос вежливости, да? Я находился в этот момент у нее в гостях. Но когда она поняла, что разговор не получится, она просто аккуратно свела беседу к точке, после которой превращение физического лица в героя ее книги невозможно. Вот это, кстати говоря, один из упреков, который ей постоянно выражается ее оппонентами. Если мы промониторим российское интеллектуальное пространство по поводу присуждения ей Нобелевской премии, ее все время обвиняют в том, что, ну, можно было присудить Нобелевскую премию диктофону. Нельзя присудить Нобелевскую премию диктофону, потому что диктофон не выбирает момент, когда остановиться, он не выбирает слово из услышанного, он не выбирает собеседника. Это машина для записи. Повторюсь, она, вне всякого сомнения, художник. И по поводу боли, может быть, прием, который она использовала, вот этот прием художественного документализма, он как раз и поразил ее читателей на Западе. У меня был такой журналистский опыт, я печатал некоторое время в газете «Комсомольская правда» в Беларуси цикл двойных портретов. И после четвертого портрета главный редактор спросила меня: а чем все закончится? Ну, всякий проект должен чем-то заканчиваться. Я сказал: ну, будет двойной портрет, посвященный Быкову и Алексиевичу. Она сказала: я никогда не напечатаю эту статью. Я спросил: а почему? Я ведь еще ее не написал. Она говорит: потому что я знаю, что ты напишешь. А ты напишешь про Нобелевскую премию, кто получит, кто нет. Быков ведь тоже писал про боль. Если мы вспомним неоднократно критикованную за якобы коммунистическую идеологизированность повесть «Сотников», на самом деле она ведь тоже о боли. Но именно потому, что художественность этого текста была очевидна. Очевидна для читателя, очевидна для критиков. А художественность текстов Алексиевич слегка отодвинута в сторону вот этим методом эстетизации документа, скажем так, может быть, это произвело особенное впечатление. И я думаю, что с этой точки зрения эстетизация голоса, это еще чужого голоса, это еще и эстетизация чужой боли. Это тоже в традиции, литературной традиции. Это тоже в литературной традиции Европы. Я сразу хочу сказать, что я как бы не противопоставляю в данном случае литературную традицию Европы и Ту генеалогию, художественную генеалогию Светланы Алексиевич, которая существует в белорусской литературе, да? Вот. Но я думаю, что при всем впечатляющем эффекте и книги «Я з Вогненнай вёскі», и даже блокадной книги Гранина и Адамовича, я думаю, что в европейский контекст тексты Алексиевич вписываются гораздо последовательнее, гораздо естественнее, чем вот эти две книги, которые я упомянул. Может быть, потому что те две книги, они как раз документальные. Да. И их как раз можно использовать как исторический документ. А ссылаться историкам на книги Алексиевича я бы советовал очень бережно в этом отношении. Слухайце, як цікава ўсё выходзіць, як бы сапраўды посткаланіяльны кантэкст, вот гэты native informant, гэтае памежжа паміж дакументам і уяўленнем з аднаго боку, а па змесце абсалютна згодны. То есть у Вальжыны Морт, здаецца, зборнік называўся «Фабрыкі болю». Вот так, да? А я не сумневаюся, что назву придумал яе американский редактор. Это американская книга. Вот, то есть это тое, што як бы Захад чакае ад Усходняй Европы. То есть той змест, прыгадаем Тимоти Снайдера, «Кровавые земли», там як бы і десяткі як бы іншых як бы звестак усходнееўрапейцаў. Да? То есть як бы, глядзіце, Алексіевіч гаворыць з аднаго боку, што гэта дакумент, і сапраўды выдумываць, уяўляць боль і прадстаўляць як бы сваё ўяўленне — гэта адно. А калі боль аўтэнтычны, непадробны, але пры гэтым дазіраваны, эстэтызаваны, як бы вот, ну, вот, выведены з прасторы прыватнага жыцця і размешчаны ў прасторы, ну, скажем так, культуры, з прасторы літаратуры, там, дзе гэты боль губляе непасрэдны траўмуючы як бы эфект нейкі, дзе ён можа выступаць крыніцай таксама і катарсіса як бы ў пэўным сэнсе. Валентин. Ага. Вот мне все равно реже усходнеевропейский контекст. У контексте со Светланой Алексиевич. Ну, але бог з ім. Вы что про себя говорите? У Светланы. Валентин, я просто калі рэжа скажу, што вот апошняя сустрэча Светланы Алексиевич, вот як мы збіраемся, абмяркоўваем, што я бачыў на YouTube, как бы, гэта якраз кантэкст сустрэча ў Браціславе на, по-моему, Цэнтральнаеўрапейскім форуме культуры, дзе яна была як бы в кампаніі Тимоти Снайдера, Івана Краштева і французскай журналісткі, якая спецыялізуецца па Ўсходняй Еўропе, якая напісала апошняе пра Беларусь якраз. Там вот яна не была на сцэне, але на яе як бы спасылаліся. Так што яна вельмі нават прысутная у всем гэтым. Напэўна. Все, віна, трэба будзе YouTube глядзець, я ж его ніколі не гляжу. І з гэтага такія ляпы раблю потым. Ну ладно, штосьці жарта. Да тэмы болі я асабліва вяртацца не хочу, хаця, уласна кажучы, Василь Алексеевич — это па вялікаму рахунку боль, одна боль, і гэта і космос, і вот эта фраза, я выписал, ну, это коротенькая, но у меня памяти няма. «В боли есть все, и мрак, и торжество». То есть гэта гімн болі. Вот хто, скажите мне, еще калісьці маніфест, гімн болі спяваў? Чему завгодно, но боли, да? Вот, да. Одно отхиление для нас усіх, калі мы заносіць нас, беларусаў маю на увазе, у хвалу Нобелю, а ў мяне будзе яшчэ вельмі моцная хвала. Это апярэджваю. Там не шмат, это пара слоў, так что не зоме. А тут вот цитата. Есть шмат таких цитат. «Проблема белорусской литературы в том, что нет белорусской литературы. Мы имеем сегодня растерянное, депрессивное общество и растерянных писателей. Некоторые молодые писатели еще пытаются что-то сказать, но это больше похоже на литературные игры или на иллюстрацию национальных идей». А у зніжаным кантэксце у Светланы, у публіцыстыкі Светланы Алексиевич, я могу набраться тут вот этой шиток. Всякое, что запоздала нация, что ленивые, что дзейнічаць не могут и так далее и тому подобное. А что это? Это гаворка, я не хочу яе распачынаць, потому что, бачыце, публіцыстычнае выказванне і мастацкі дух творчасці яны страшэнна не супадаюць. Мне кажется, целая теория была и расписанная. Вот маніфесты розныя, літаратурныя, палітычныя и так далее, и, уласна, тэксты. Я, как паспець, хочу сказать про одну, про вот эту апошнюю книгу, да, «Час секонд-хенд», з вельмі удалай назвай. Дарэчы, у Святланы проста бліскучыя назвы пераважна. Гляньце, «У вайны жаночы твар», да. Тым больш это ў тыя гады, мне пашэнціла зараз яе перакладаць на беларускую мову. Да, это да. Значит, «Цинковые хлопчики», «Час секонд-хенд», «Чернобыльская молитва», да? Практически все. Но кроме вот этой книжицы про апошняе сведчанне, бліскучыя назвы, разам з тым, вот «Час секонд-хенд» назвала нашу эпоху, ну, апошнюю, значит, тут не разберешься. Вот, просто классно, да, з аднаго боку, другасная. Другасны наш час, і мы другасныя в этом часе, да. А мы, значит, не только автомобили секонд-хенд гоним, что, дарэчы, классно было. Нарэшце, не запорожцы, блин, а всякие хай побитые мерседесы, там все остальное, но все это секс-шопы, нарэшце, хоть трошкі пасля савецкіх адзенняў перапрануліся, хай паношана, хай все астатняе. Нарэшце мы змаглі чытаць тое, што даўно прачыталі. Для мяне галоўнае было у гэтую эпоху, што открылся весь свет літаратуры, які нам забаранялі. Да, і філасофскую для мяне найперш все это, ну, что тут пералічваць, это сотні. А вот, і яна у сваёй кніге пра сваіх герояў, вот, якія сапраўды праўду кажуць, дакументальна, між іншым, аформленую мастацкі, но дакументальную. Пра як ім цяжка, у ёй ж адна кніга, якая, власна, папярэднічае, но не адразу, гэта вот «Зачарованная смертью». Я вам скажу, што яна по-свойму больш моцная за гэтую кніжку. То есть, калі людзі, вот, згубіўшы тую краіну, той свет, у якім жыў, сыходзілі з жыцця. З таго савецкага, камуністычнага, якого мы страшэнна, быццам бальшыня не любіла. А это як бы такі ўжо мягчэйшы працяг «Час секонд-хенд». І гэта правда, гэты час быў. Слухайце, але, ну, скажу банальнасць, прабачце, не знаю, што раней я казаў, што арыгінальна. А час ніколі не бывае для ўсіх аднолькавым. Ніякі час, ні ў якія эпохі. І Светлана расказала пра час секонд-хенд, які ёй быў блізкі і зразумелы. А Светлана доўга насіла, яна не показывала это развітанне. Эту советскость, не советскость. І разам з тым хутчэй. Гэта яе час, яе ідэал быў, это народавольцы рускія, там інтэлігенцыя руская, якая ішла, там народ прасвятляць, асвятляць і гэтак далей. Мы з ёй палемізавалі калісьці на Тутбае, на тэлебачанні, і яна кажа, што вы, это беларускія інтэлектуалы, сидите ў сваіх катухах по 4-5 человек, идите на вёску, там бабулькам распавядзіце пра праўду жыцця, за кого трэба галасаваць і гэтак далей, да? А вот і яна цалкам сур'ёз пра это казала, што вы павінны ісці бабулек, які оце 10 класаў ўжо маюць сучасныя бабулі, якія здаюць, можа, і больш за Светлану, некаторыя з іх асвятляць, то есть вот гэтая роля. Дарэчы, у этой фразе, што няма літаратуры, вот якая недакладнасць страшная. А яна пачыналася з Адамовича. Беларускай літаратуры няма, да? Людзі дрэнныя. У нас за савецкім тым часам была самая моцная нацыянальная літаратура, руская не была нацыянальнай, во всем Советском Союзе. А яна вельмі лёгка кажа, мы вот такие, і літаратуры у нас няма, да? Хто яе абараняў? Аж быў час, і там і Быкаў, я пералічваць не буду, я вот гледзячы в очі вот кажу. Але я вяртаюся да сваёй волі. І от разумееце, гэта і є час, таму так класна напісана кніжка. Яна з гэтым таксама цяжка развітвалася. Але паколькі аднаго агульнага часу не бывае, слухайце, для мяне гэта былі залатыя гады. Развальвалася камуністычная імперія. Вызваляліся нацыянальныя новыя краіны і рэспублікі. Мир, свет бурыўся, але бурыўся свет і мир, які з тых, хто этому цешыўся, а ён бурыўся на лепшае, прынамсі мы чакалі лепшае, і мы атрымалі лепшае, што б не казалі. І галоўнае, паўстае незалежная Беларусь. Аб'яўляецца голасна, што беларуская мова это хорошая, ну потым замаўчалі і гэтак далей. І ўвогуле час. Божа, мы жылі як у шалёным сне, мы стваралі часопісы, выданні і выдавецтвы, пісалі кнігі, стваралі беларускую філасофію з Ігарам Міхайлавічам, упершыню ў гісторыі Беларусі. Это не пералічыць, колькі ўсяго было. А там вот эта тотальная нэнза, это час секонд-хенда. А? І, ну, вот так. А як гэта по-рознаму бывае. І тое было, праўда, я да бацькоў прыязджаў, о, як камунізм, камуністы не ў владзе, што это наробіць. Пра БНФовцаў нашых ничего не говорила, бо сын там быў, ну, пры іх, прынамсі. А трошкі яна тут закранула. Але тое, што вот заўважце, што Светлана якраз тое, дзеля чего развалилось всё это, и хорошо развалили. Это и шэсці, мітынгі, як нас гонялі, як мы гонялі, з года ў год. Ну, безліч вся і всего. Да? Яна, да, там трошачкі закранула, вот так не ўпэўнена. Тут яна не бачыла ні Беларусі, ні беларусаў. А вот тых, хто пакутуе ад развала Саюза, яна бачыла іхнюю пакуту, іхнюю боль бачыла і раздзяляла, а тых, хто, ну, змагаўся за іншую радасць і за іншую боль, яна калісьці на Свабодзе дыскусія была, вот, мастак не ходит на баррикады. То заклікала, чего вы сидите, вот, тогда я отказал, что ну да, мастак не ходит на баррикады, але на баррикады ходит грамадзянін, а уже якому за штосьці, ну, баліць, турбуе, і што ён гатовы адстойваць як грамадзянін. А мастак застаецца ў хаце, чакае, пакуль пераможа ці загіне, это уже іншае. Вот. Да, ну это я про то, что я один и той же час, причем не персонально, а персонально на кожны час можно, А тут целым тысячам и тысячам людей принес невероятную радость, а другим тысячам принес вот пакуту. И тут ничего не порвешь. Вельмі важная думка, мы яе зафіксуем. Проста я хачу з нейкім чынам і пашырыць на аўдыторыю, да, вот, каб ужо час распаўсюджвацца, да, як бы, і Аляксандр хоча рэпліку, як бы, так што давайце будзем. Да, Слушай, я бачу, я да. толькі Цурчева «Четыре рядки», якія толькі дзень назад чытаў. А мой любимый поэт молодых годов: «Блажен, кто посетил сей мир в его минуты роковые». Его призвали. Его призвали всеблагие. Его призвали все благие, как посвященно на пир. Собеседника. На пир, на. А вот, так вот я сябе адчуваў гэтым посвященным богами все эти десятигодия. І вот на пир духа, на пир интеллектуальных пошукаў і гэтак. Аляксандр, зараз дадзім і адразу. У меня просто две реплики по поводу сказанного Валентином Акудовичем. Он сейчас обратил внимание, во-первых, на то, что боль бывает разная, и на самом деле то, о чем вы говорили и чего нет в этих книгах, это тоже боль, просто другая боль. Пушкин писал о том, что, о Стерне, о том, что Стерн заметил, что самое живое из наших наслаждений заканчивается содроганием почти болезненным. Он описывал физиологический акт любви. И Пушкин пишет: «Негодяй, если бы он не заметил, никто бы не заметил». Вот. Рано или поздно кто-нибудь заметил, может быть, заметила бы Светлана Алексиевич, но мы не знаем, о чем она написала в своей книге о любви. И второй момент о хождении в народ. Я вернусь к шестидесятникам. Есть гениальный, хотя недооцененный писатель-шестидесятник Юрий Владимирович Давыдов. А у него, вот как у Светланы Алексиевич цикл книг о распаде Советского Союза, у Давыдова цикл романов о распаде народнического движения. Причем начинается с романа «Март», где для Давыдова нет вопросов, что революционеры, взрывающие императора, это святые, и он их рисует как святых. Заканчивается «Глухой порой листопада» и «Соломенной сторожкой» о том, как революционеры превращаются в провокаторов, в разрушителей самих себя и разрушителей времени. Вот на самом деле хождение в народ, о котором говорила в конце 80-х, начале 90-х годов Светлана Александровна, может быть, оно имело смысл до 94-го года. 94-й год стал результатом нехождения в народ. А, как говорила моя жена, участница митингов Белорусского народного фронта начала 90-х годов, она очень жестко оценивала последующие события, говоря: «Посадили жопы в парламент и о нас забыли». Вот это на самом деле голос народа. Может быть, Алексиевич была права уже тогда, может быть, тогда следовало идти в народ. Народ сам пришел, да? Да. Ірына і далей. Віталій. Дзякую ўсім за гутарку. У мяне проста ёсць такая гісторыя, якая, на маю думку, эпіграф да інтэрпрэтацыі Святланы Алексіевіч, не да тэксту Святланы Алексіевіч, эпіграф, з якім яна ніколі не асацыюецца. Вось такая кабалістычная легенда пра сыход з Егіпту. Значыць, сітуацыя адбываецца, блізкую сітуацыю мы ўсе ведаем. Майсей цягам вельмі доўгіх змаганняў з фараонам нарэшце выводзіць свой народ, падводзіць, за ім гоніцца войска фараона, і ён падводзіць свой народ да Чырвонага мора, якое такім велізарным непераходным бар'ерам ляжыць перад ім і свабодаю. І якім от у выглядзе такога гэтага хтанічнага цмока. І Майсей уздымае, ускідае руку і сваёй рукою і посахам перасякае гэтага хтанічнага цмока на дзве часткі, мора паўстае сцяною па левую руку, сцяною па правую руку, і народ па суху пераходзіць, і па сутнасці, калі ён выходзіць на другі бераг, ён спявае песню Богу, які вывеў яго з рабства. І гэта ёсць момант стварэння народу. Вот это ёсць дэміургічны момант. А эта кабалістычная легенда рассказывае, як народ ідзе по гэтаму моры. І там, значит, два персонажа, два чалавекі, там, ну, со своими именами, там у іх сем'і ідуць, яны ідуць, ну, все ідуць, і яны ідуць. Яны ідуць і глядзяць на гэтае дно глейнае, па якім яны ідуць. У іх там вот яны вот адзін аднаму наракаюць, што тут адбываецца, як тут непрыемна тут ісці, як якую складаную дарогу іх пагналі, і што, якая тут гразь на дне. І адзін там нагу падвярнуў, там, значит, ледзь прайшоў, яму балюча. Ну, яны, ну, перакандыбалі нарэшце яны гэтае мора, з вялікімі цяжкасцямі выйшлі на другі бераг, і яны не зразумелі, чаму увесь народ пяе песню хвалы Богу. І для іх цуд не адбыўся, і народ не стварыўся. То есть вот это весь народ, які перажыў гэты абсалютны катарсіс, быў не весь народ, бо частка народу гэтага катарсісу не пабачыла. Яны бачылі тыя непрыемныя моманты шляху, якія былі. І вот, відаць, вот такі вот падобны дзесьці пераход праз Чырвонае мора якраз быў у канцы 80-х, пачатку 90-х для Беларусі. І зноў-такі былі дэміургі, былі тыя Маісеі, якія рассякалі гэтае Чырвонае мора. Святлана гэтым дэміургам не была. І вот тут я якраз хочу, вот Ігар казаў, ужываў гэты тэрмін для Святланы, што она як дэміург будуе, она як рэжысёр выбудоўвае людзей, не як дэміург, дэміург стваральнік, дэміург стварае свет. А людзі ідуць далей. І рэжысёры ідуць далей. І рэжысёры могуць не бачыць дэміурга, і рэжысёры могуць не бачыць, што дэміург наогул ёсць, што наогул адбываюцца нейкія сапраўды катаклізмічныя змены, а бачыць тое, што які боль гэтыя змены прыносяць. То есть куды яны вядуць. Это як бы ёсць бачанне перспектывы і бачанне вось этой такой іманентнасці. І вот якраз калі вот вы казалі на пачатку, што там вот вывозілі на захад Быкова, Разанова, Алексіевіч, Разанаў быў там дэміургам. І вот калі казаць пра, скажем, вот, Святлана Алексіевіч, скажем, вот эту дэміургічную карціну Разанова, скажем, всяго таго, што адбывалася ў 90-е, она цудоўна туды впісваецца, ёй там ёсць выдатнае месца. Але у свеце Святланы Алексіевіч няма месца для Разанова і для там, вот, всяго бруяння, вот, всяго таго часу багоўстваральнікаў пачатку 90-х, для всех гэтых людзей, там, калі ў літаратуры, то гэта там вот, Алег Мінкін, Анатоль Сыс, там, Сяргей Дубавец, вот, Ігар Бабкоў, Галіна Дубянецкая, вот, просто такія, якія стваралі просто вот, зноў-такі вот, мянялі, трансфармавалі гэты свет, і свет рабіўся іншым. Ствараліся нацыянальныя інтэлектуальныя дыскурсы, ствараліся, вот Валянцін казаў, там выдавалі часопісы, не просто выдавалі часопісы, можна много выдаваць, але гэтыя часопісы стваралі нацыянальны дыскурс. Савецкая інтэлігенцыя ператваралася в беларускіх інтэлектуалаў. То есть перастала існаваць такая рэч. Святлана Алексіевіч была савецкая інтэлігенцыя, она не пабачыла стварэння беларускіх інтэлектуалаў. І ёсць сапраўды вот гэтыя дзве вялікія плыні, які заўсёды ёсць адна плынь, якая штосьці вот ёсць, як хутчэй не плынь, хутчэй вот ёсць тая Беларусь, якая стварала сябе, перастварала сябе наноў. Яна праўда была вот то, што вот Ігар увесь час сказаў, што гэта як бы другаснасць дачыненне, што Захад гэтага не бачыў і не хацеў бачыць. Но гэта не хвалявала тых, хто гэта рабіў. У тых, хто гэта рабіў, абсалютна не цікавіла, пабачыць Захад ці не пабачыць. Вот я ўвесь час згадываю слова Леся Анціпенкі, аднаго з заснавальнікаў, бацькоў заснавальнікаў нашага беларускага калегіуму, які казаў, мне это вельмі падабалася. Ён казаў дзесьці гэта якраз вот на пачатку 90-х, там у Францыі ён быў ці дзе, ён казаў, што вы сабе не уяўляеце, просто вот зараз трошку зменіцца сітуацыя, вот што вот крышку вот это развалятся гэтыя муры, Даже і беларускія інтэлектуалы, як уссурыйскія тыгры, скокнуць на Европу і створаць такую сітуацыю інтэлектуальнай канкурэнцыі, якой Европа яшчэ не бачыла. Это вот такое было адчуванне. І сапраўды, як бы вот гэтыя уссурыйскія тыгры былі гатовыя скокнуць. Европа была, скажем, не гатовая гэтых уссурыйскіх тыграў на сябе прымаць. Вот. І вот мне здаецца, што гэта кабалістычная легенда, она Вельмі просто прыгожы ёсць. вобраз усурыйскіх тыграў. Мы все пагодзімся, да? Так, Ірына, вельмі важна зараз, ну, я як бы зафіксую тыя думкі, вот да чаго мы прыходзім і, скажем, Native Informant, «Фабрыкі болю», вот як бы несупадзенне з эпохамі і там як бы прахаджэнне міма эпохаў. Тут мы падыходзім, мне здаецца, пасля тваёй прамовы да вельмі важнага разумення, што няма ніякага татальнага цыкла «Галасы эпохі». Няма. Ёсць вельмі розныя, размешчаныя ў розных часах спробы Светланы Алексіевіч камунікаваць як бы з рознымі сферамі. Ведь глядзіце, што атрымоўваецца. «У вайны не жаночы твар» — фантастычны, прарыўны, рэвалюцыйны праект як бы канца савецкай эпохі, які, ну, сапраўды шмат што ламае, да? То есть як бы і тут не дарма палякі менавіта за гэтую кнігу даюць прэмію, да, скажем. «Цынкавыя хлопчыкі» — абсалютна ну, хуліганскі, рэвалюцыйны, рызыкоўны праект, які як бы, ну, балансуе на мяжы дакументалістыкі і інтэрпрэтацыі. І недарма пачынаюцца ўсе гэтыя суды, таму што рэальнасць пачынае не пагаджацца, як бы аспрэчваць права творцы аркестраваць гэтыя галасы. То есть як бы тут ёсць свае ўзлёты і падзенні. Вот Валянцін казаў, што «Апошнія сведкі», вы кажаце, як бы няўдала, да? Да, зусім. Для мяне «Галасы утопіі» — гэта такое, скажем, ну, не то что развітанне, это конец, скажем, такого беларускага ліберального проекта і беларускага проекта семидесятничества, які сапраўды, пры тым, што сродкі засталіся фантастычна прыгожыя. Яна робіць все тое ж самае, але яна прайшла міма эпохі, прайшла міма Якраз згода. краіны, Вот это прайшла міма зместу, прайшла міма вышыняў, якія ствараліся, нового канона, там, скажем, ну вот прайшла міма всяго. То есть это кніга, напісаная міма всяго, што было як бы в гэтую эпоху, таму што самае прыгожае, што насуперак гэтай перыферыйнасці, другаснасці, ну і вот всем гэтым галасам, якія як бы, ну, казалі тое, што ў газетах цяпер гавораць, да? Па сутнасці, час дэміургу ператварыўся ў час другаснасці. Да, то есть яна як бы прадублявала і ну, яна вот там як эта бы другаснасць, она заўсёды прапанавала прысутная в любым гэтую часе. Так. прапанавала гэтую другаснасць в якасці як бы асноўнага Асновы, матэрыяла рэпрэзентацыі. І сама адчула, дарэчы, што гэта неправда. Віталь, прабачце. Дзякуй вялікі. Ну, можа, трошкі прызямліць нашу дыскусію з такіх вяршынь біблейскіх. Ну, пару рэплік, адна нават пра дакументальнае ці мастацкае, паколькі на такім, можа, нават журналісцкім узроўні, ну, вот уявіце сабе, што на вуліцу выйдуць там журналісты Белсата ці Свабоды і спытаюць у людзей, як вы ставіцеся там да БНР, да стагоддзя, там 101 года БНР. І калі хадзіць там суткі, то можна знайсці, ну, умоўна скажем, 5-10 чалавек, якія на беларускай мове скажуць, як яны ведаюць пра БНР, паважаюць і як яны адзначаюць гэты дзень. Калі апытаць 100 людзей, можа быць, 5-10 мы такіх знойдзем. І можа такіх 10 людзей даць рэпартаж, і вось рэпартажы будзе 10 людзей, якія шчыра, абсалютна праўдзіва кажуць на беларускай мове, што яны вітаюць, умоўна скажем, БНР ці там чытаюць беларускую літаратуру. Ці будзе гэта праўдай ці вымыслам? Гэта будзе праўдай, такія людзі ёсць. Но вымыслам будзе, скажем, прапорцыя, суадносіны іх скажем, з другімі людзьмі, якіх на самой справе, як Валентин будзе расказваць там, ці я пра 90-е, што мы там стваралі незалежную прэсу, хадзілі на мітынгі, мы это напишем в нейкіх кнігах, і наши потомки будуць это чытаць і будуць думаць, што такое і было жыццё. На самой справе гэтым займаліся десятая, может быть, сотая доля працэнта. Вось. Я кажу пра тое, што дакументалістыка, а што ёсць, скажем, мастацкая літаратура. І гэта будзе, з аднаго боку, это будзе праўда, но з другого боку, это будзе вельмі маленькая працэнтных адносінах частка праўды. І вось які, ну, скажем, не то что Ну, прэтэнзіі да Алексіевіч, што она бере сваю частку праўды, вот, боль. Ёй падабаецца апісваць гэта. Ну вось, напрыклад, ёсць мастак, які апісвае мора. Не, якія да яго прэтэнзіі, што он не апісвае там дамы, ён не апісвае лес. Ён апісвае море, ему это падабаецца. І мы ацэньваем этого мастака як доброго мастака. І она апісвае боль, больш нічога. Это ёй падабаецца. Да, вот чисто постмодернист. Да. Гэта ёй падабаецца, і ясна, што это частка праўды. Но это і є частка праўды. Калі ў гэтым секонд-хенд, я нават напісаў помню фейсбуку, што няма ніводнага героя, у якога ёсць некая станоўчая гісторыя. Мяне паправілі, што адзін герой ёсць, там бізнесмен. Ну, адзін сярод колькі там, можа, з 30-50. Все астатнія гісторыі — гэта боль, трагедыя, гэта то, што не супадае, можа быць, з нашымі пазітыўнымі ўражаннямі пра 90-е. Ну, ёй так хочацца. І вось, можа быць, гэта відавочная рэпліка, але я прыведу на это пытанне, якое для мяне, я нават не ведаю, калі мы дабярусь да Святланы на сур'ёзнае інтэрв'ю, задаваць ёй ці не. Вот она, напэўна, як вы дуже часта казалі, разумела, што менавіта так Захад хоча бачыць нас. Ну вот, боль, секонд-хенд, другасных перыферыяў, як Ігор кажа. І, ну, магчыма, вот маё пытанне ў тым, ці яна свядома шла, разумеючы, што менавіта так яе чакае поспех, ці не. Гэта ўжо можа быць пытанне, так сказать, ее індывідуальнасці, это не так важно. Напрыклад, калі вот на больш прымітыўным узроўні журналіст напісаў артыкул, я кажу сыну: «Вот этот артыкул мой атрымае прэмію БАЖ», мне спадабаўся. І да, ён атрымаў прэмію БАЖ, а калі б я падаваў бы на рускую прэмію, ён бы не атрымаў нічога, паколькі там, скажем, артыкул про тое, што трэба рускую літаратуру замяніць, назваць ее сусветнай літаратурай, вывучаць як. Ясна, што ніякая руская не дасць асацыяцыі мне такую прэмію. Так і она, разумее, пішучы свае творы, я думаю, асабліва апошні, яна разумела, што менавіта гэты твор, дарэчы, Нобелевскую далі менавіта за этот канкрэтны твор, не за всю творчасць, я так разумею? Не, за всю творчасць. За всю творчасць, ну, всё-таки- «Галасы утопіі». «Галасы утопіі», але, ну, такім штуршком, можа быць, з'яўлялася менавіта гэта. Ну, тут не буду настойваць. Я маю на увазе, што калі нават яна вот выбірае гэтую частку свайго жыцця, як нейкі мастак піша мора, а яна піша боль, это яе права як мастака, як это яе выбар, але і наше права і нават абавязак разумець, што гэта не вся праўда, это не всё жыццё. Мне здаецца, так. За все хорошее. Можа, Джим, скажете, як бы, Так, не? а что мне сказать? А, Я эту книгу не читал. А, ну, про Светлану Алексіевіч і як яна ўспрымаецца на Захадзе, то есть вот у кантэксце. Да, я буду говорить по-русски, потому Так, что да. быстрее будет. Ага. Спасибо. Я думаю, что у нас, у Великобритании, смотрят на Алексиевич по-другому, чем, например, в Германии или во Франции. Насколько я понимаю ситуацию, Алексиевич читали, переводили, но сейчас ничего, ни слова. Потому что, как вы сами понимаете, наша страна занимается чем-то не литературным. Так что нету ни слова. Я думаю, что для английских читателей она документалистка. И все. Больше ничего. Что я только что слышал, для наших читателей совсем чужое. Они этого не видят. И это может быть результат переводов. Потому что, скорее всего, переводчики сами не видят то, что вы видите. Дзякую. Яшчэ, можа быць, тут, Валентин. Ну, это уже апошняе. Я нават прочитаю, как очень было. Потому что, калі хтось думае, што я такі зацяты крытыкан Алексіевіч, не, гэта не так, а таму што я вельмі высока цэню тое, што здарылася. Вот каб яна не атрымала Нобеля, а я б яе ацэніла зусім інакш. А так, стагоддзямі мы былі як не былі. І таму нам усё яшчэ цяжка прызвычаіцца, што не толькі што мы маем яшчэ і што мы ёсць, а тое, што мы маем яшчэ і значныя здабыткі. Таму Нобель Алексіевіч — гэта найперш значны ўнёсак у ментальную эвалюцыю беларусаў у іх шляху ад няма да ёсць. То есть вот хай у Великобритании там, ну, і забыліся, і ўсюду забыліся, но наяўнасць Нобеля меняе вот не наша там, а ці двух Александраў, а вот масса, о, блин, так яна мільён атрымала, так значит, наши могуць, что не такія мы зломкі. А вот, і гэта сапраўды надзвычай істотна мець Нобеля, больш істотна, чым касманаўт беларускі, які паляцеў. Ну, У меня реплика в ответ госпоже Дубинецкой. Дело в том, что я недавно прочитал книгу, которая стала в этом году моей любимой. Я не знаю, что будет в следующем году. Это книга Альгерта Бахаревича «Мои 90-е». Ну, когда я читаю книгу, которая мне нравится, дальше я читаю я тогда, когда у меня перестают про нее спрашивать, читал ли я. Настало время, когда меня перестали спрашивать, я прочитал. Я начал смотреть, что писали. Вот примерно 60% сказанного в социальных сетях о книге Бахаревича сводится к следующему. Это было не так. Я там был или я там была, он врет. Он не заметил того, того и того. Меня там не было. А эта книга не о моих 90-х. Это совершенно гениальный текст. Это текст, который по своему эстетическому значению выше любых собак Европы, выше белой мухи, выше ніякай літасці. Я сейчас перечитаю те книги, которые я прочитал. Две я прочитал до этого, собак я прочитал после этого. Вот с моей точки зрения Бахаревич как художник установил для себя планку якобы автобиографической книгой. Значит, точно так же можно взять любой мемуарный текст о той эпохе, свидетелями которой мы были. Например, мой. Я пишу о 70-х, 80-х годах в Гродно. Мой маленький Париж. Значит, я привез книгу туда на презентацию, до этого книгу раздал многим друзьям, значит, в том числе тем, кто был описан в этой книге. Моим учителям, моим коллегам. Они выходили, они говорили. Это было не так. Это было не то. Вышла моя любимая учительница русской литературы и сказала: Саша соврал. Мой костюм кремпленов был не серый, он был сиреневого цвета. В конце концов встал мой друг и сказал: может быть, он чего-то не заметил, что-то пропустил. Но мы все теперь такие, какими он нас написал. Я не Алексиевич. Но это время, о котором она пишет, пока не породило ничего сопоставимого по значимости. Именно потому, что она писала не собственные мемуары, а художественный текст. И давайте дождемся художественного текста от этой эпохи, которая не из-за Нобелевской премии, а который бы по своей значимости для всех нас был сопоставим. Я еще раз говорю, я не могу судить о демиургах и титанах, да, о которых вы говорите. Меня здесь не было. Я сужу по тексту, пока этот текст самый сильный. Может быть, я не прав. Может быть, есть что-то, чего я не читал. Я готов признаться, что я один из героев этой книги. Меня там нет, она не записывала меня для этой книги. Но я узнаю в людях, в их менталитете, в их образе мысли, в их образе жизни какие-то детали из собственной истории. Может быть, этот отклик, который есть, и заставляет меня относиться к ее творчеству так, как я отношусь. Не с придыханием, не с восхищением, но с пониманием и с уважением. Когда я найду текст, в котором я точно так же Буду видеть самого себя, не названного по имени, я скажу, что время, в котором я жил, осмысленно по-другому. Спасибо. Прыгожа. Я яшчэ, можа быць, у кого-нибудь яшчэ ёсць рэплікі? Вольга, можа, не? Ведаеце, Я тады скажу рэч, якая Дзівіць. для мяне ўсё ж такі з'яўляецца важнай, таму што я не літаратуразнаўца. Ну, і па вялікім рахунку мне як бы ацэньваць літаратурную творчасць, ну, не знаю, мне гэта не вельмі цікава, можа быць. Але для мяне важнасць творчасці і таго, што зрабіла Святлана Алексіевіч, менавіта ў тым, што яна вот сканцэнтравала гэты канцэпт савецкага чалавека, якога мы цяпер усе так баімся, якога фактычна баіцца ўвесь свет. Калі вот так наўпрост груба пытацца пра тое, вот што можа быць цікава ў Святлане Алексіевіч, чым яна можа быць цікавая на захадзе, гэта, напэўна, вось гэты страх людзей, якія могуць проста так збіць Боінг, да, і забіць 300 мірных чалавек. Гэта страх вот краіны, якая можа ўзяць у закладню палітычныя закладнікі, там Сенцова пасадзіць яго на 20 гадоў. Гэта страх вот такога эмблематычнага супольнага Пуціна, якога спрабуюць зразумець па ўсім свеце, і ў Святланы Алексіевіч гэта ўсё ёсць. Фактычна ёсць дзве крыніцы, да якіх можна звяртацца. Гэта даследаванне Левада-цэнтра, праект, які цягнецца з 89 года, які так і называецца «Савецкі чалавек». І даследаванні ідуць кожны год, і менавіта дзякуючы ім мы толькі і ведаем, што вот у Расіі, напрыклад, людзі больш за палову насельніцтва шкадуе пра тое, што разваліўся Савецкі Саюз. Мы ўсе гэтыя гады да 14, до 15 года думалі, што Савецкі Саюз разваліўся, і з ім разваліўся і знік савецкі чалавек, а ён не знік. Вот ён ёсць у кнігах Святланы Алексіевіч. Для мяне тое, што ён жыве сярод нас, што гэта нашыя сябры, там сваякі, што гэта нашыя сем'і, і вот яны менавіта прымаюць такія рашэнні. І, ну, для мяне важна, што трэба рабіць, каб гэтага савецкага чалавека ў Беларусі не было, і як яго адасобліваць ад гэтага этнічнага праекта, ад гэтага этнічнага канцэпту, бо мне здаецца, што якраз показаць вот як бы всю цікавасць, всю складанасць і всю ну вот як бы памежнасць, неадназначнасць, вот як бы гэту всю прыгажосць гэтага проекта. То есть не железобетонная гларификация, не наш сюда славуты земляк, які атрымаў як бы Нобелевскую премию, мы теперь як бы вечно будем молиться, да? А думать, то есть як бы вот яе кнігі, тое, што, ну, вымушаюць, і тое, што патрабуюць, як бы думаць і самастойна ставіць пытанні. Ну, дзякую. Можна гарбату, размаўляць, ну, як заўсёды вот в кулуарах, як бы яшчэ ніхто не разыходзіцца, а все размаўляюць. Я прошу прощения, калі перайшлі. Потому что тут все нормально, да? Так. Легче, я думаю. Бо вельмі розныя кантэксты. Ну да, абсолютно слоўнікі розныя, кантэксты розныя. Пасоўваць, но ніхто не пасоўвае. Не пасоўваць, кожны сваё абарае. Сапраўды розныя погляды. А як мы будзем зараз мяняць погляды? Ну да и не патрэбна. То есть вот галоўнае, што мы вот не разошлись, як мы тем, что розная мова, розныя складнікі і так далей. Неяк дыскурс атрымаўся, мне здаецца, вот цікава. А то, что позиция разная, ну, это ж абсолютно. Живые люди.